Dak ke Lahorijan lo, lapen ho lake Dream Sky lo. Ho lake Dream Sky Hotel lo, lapen pu anke sop Lahorijan alongle mate Nilmor Tea Estate pu alongle pen la pele, labangso alongle side lo de lake. Lasi lake border area lo, Dimapur pen chetebok lo. Lasi ladak tomon. Lasi dak dome-pik ho, tomon vangpik lapen kedo ingsam dop jong hele arni so pusitame lapu ke aplane penang ma tu pen tomon kevang, tomon dome-pik, ingsampik, lasi kedo ning arongpik. Lasi nangtum tame nanghumri ta chok laso adim. Adim lake Dream Sky anung. Laso tovar kecheplaji lake ha Karanggaon outpost si cheplapo. Lasi kadokave aphanta choningrilo, ning hangli putangte nanghumri tame, dome-pik, kangni adim ta pakka jo, lapen thengpi abin dome-pik. Choro ro, Rongpi sangho aphanta la nangthan thekpo, pachinipo. Lapu non neli kejong ke lake dak Dimapur Nagaland athulo. Non ladak ke aklam. Nalo jo. Tovar ta damkrong lo. Oh, la thengpi do ong ong ke Karanggaon ASRF camp lo. Jo. Non nelitum thengpi abin si do. Arni song se tibin do na korte pen. Non nelitum puthot punasi paching, pali thui, pilo pui Nahorjan. Non lele ko dak tibin sang. Ya. Bye bye.